Saadet Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı Muhammed Ali Köse, İstanbul'da yaşanan terör saldırısını lanetleyerek yine yüreklerin yandığını söyledi. Yine insanlığa bomba atıldı, yine yüreklerimiz yandı. Dün akşam yaşanan hain saldırıyı lanetliyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, acılı ailelerine sabırlar diliyoruz. İnşallah bu son olur. İnşallah bir daha böyle acılar yaşanmaz. İnanıyoruz ki terör örgütleri döktükleri masumların kanlarında boğularak yok olup gideceklerdir. Saadet Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı Muhammed Ali Köse, 10 Aralık İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Birleşmiş Milletler tarafından kabulünün yıl dönümüne değindi. İnsan hakları esas alan bu beyannamenin yıl dönümünde en temel insan hakkı olan yaşam hakkı dün akşam 29 masum vatandaşımızın elinden alınmıştır. Dünya liderleri her zaman olduğu gibi lanetleme, kınama, destekleme mesajları yayınlıyor. Başınız sağ olsun, geçmiş olsun, yanınızdayız, acınızı paylaşıyoruz gibi edebi laflar edecekler. Ancak bir yandan da kendi menfaatleri uğruna her türlü terör örgütüne destek vermekten asla kaçınmayacaklardır. Kendi yayınladıkları İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ise Birleşmiş Milletler'in arşivlerinde afilli bir metin olarak kalmaya devam edecektir. Neden mi? Bu beyannamenin 13 ve 14. maddeleri insanların başka ülkelere sığınması ile ilgilidir. Suriye'yi kan gölüne çevirenler, Suriye'den göç edenleri, Suriye'de yaşanan zulümden kaçan insanları kendi ülkelerine kabul etmek yerine Akdeniz'de boğmayı tercih etmişlerdir. Suriyeli göçmenleri pazarlık konusu haline getirmişler, bir koz olarak görmüşlerdir. Sadece Suriye değil, Mavi Marmara'da büyük bir örnek olarak karşımızdadır. Mavi Marmara şehitleri için biçilen bedel 20 milyon dolardır. Hani İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi nerede? Köse, kimlerle dostluk ediyoruz, kimlerle müttefikiz? Bir dostumuz Halep'te bombalar yağdırıyor, bir müttefikimiz PKK, YPG gibi terör örgütlerine açıktan destek veriyor şeklinde konuştu. Kimlerle dostluk ediyoruz? Kimlerle müttefikiz? Bir dostumuz Halep'te bombalar yağdırıyor, bir müttefikimiz bizim canımızı her defasında yakan PKK, YPG gibi terör örgütlerine açıktan destek vermekten asla kaçınmıyor. Bir yandan dünya 5'ten büyüktür derken bugün dostluğuna sığındığımız 5'ten 2'si olan Rusya ve Çin Halep'te kan aksın diye ateşkesi veto ediyor. Nerede İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, nerede dostluklar, nerede ittifaklar? Olan mazlum Müslümanlara oluyor. Her gün biraz daha Müslüman kanı akıyor. Sadece Orta Doğu'da ve ülkemizde değil, Arakan'da, Afrika'da adı Müslüman olan her coğrafyaya ne yazık ki uğramıyor İnsan Hakları Evrensel Bildirisi. Tüm bu çifte standartlar, hain saldırılar, kumpaslar ve kirli ittifaklardan artık gereken dersi almalıyız. Bir an evvel milli ve manevi değerlerimize, yani İslam medeniyetine dönmeliyiz. Bir velayet